Sisimiuni angallataatillit danskisut Sisimiut Bådeklub peqatigiiffiuvoq nammineq angallataatillit peqatigiiffiat Kangerluarsunnguullu sissaata ilaani puttasunik talittarfeqarluni upernaakkut aqqarneqartartunik ukiarneranilu qaqeqqinneqartartunik. Peqatigiiffik nakkutilliisunik piffissami tamakkiisuunngikkaluami nakkutilliisoqarpoq. Havnemesterimik taaguuteqartumik 67-inillu ukiulik Moses Willumsen massakkut havnemesteriuvoq, 74-inillu ukiulik David Martinsen siusinnerusukkut aamma peqatigiiffimmi havnemesteriusimasoq ikiortigisarlugu. Niuernermut allaffissornermullu ukiut 42 sulereerlunga pensionerama qaammatit pingasut sulinngeriarlunga aprilip aallaqqaataani havnemesteritut maani atorfinippunga. Tamannalu assorsuaq nuannaarutigaara imaallaat ulloq ajunngitsumik ingerlasalermat uninngaannarnagu. Ikiortaavunga. Tassaana imaakkami, maj 15-ianni ammukarlunga Gerti naapillugu oqarpoq. Massakkut oqaloqatiginiarlunga. Apuukkama sulilerpunga 15-ianni ingerlaannaq asuli sissaliarlunga. Kisianni ajunngilaq. Taavami ukua sumut aalajangeqaappat? Naluuppara. Aap, taava taakku takusariaqarput. Naluuppara. Amoortaat aajuna allunaasaq aappaa kalunnermi takanungaartumik pitoqqasoq. Uuma allunaasaq aappaa. 18-imi soraarniuteqarama una pissutigalugu qitinni aniartalerama. Kisimiillunga sulinera taanna sakkortuami ila. Kisianni massakkut marluuleratta pitsaanerujussuanngorpoq. Oqimaakkami kisimiilluni suliaralugit aammalu allaffimmi noqqaasut, normut, allarpassuillu suliariniarlugit taanna sulinarnermut. Makunannga nakkutilliinissaq annertuumik ingerlanneq ajornaqigami allaffimmut saaffiginnitsillugit. Taavip ilisimasarpassuit makkuugamik soorlu kalunnerit puttasunut sukaatit, ila sukassutaasartut, saarlisaartut, kalunnerit sumut sijaaqqasut, saarlisaartut sumiittut, sumi puttasut krydserneqassasut kalunnernik ila. Tamakkua tamaasa Taavip kaasarfimmiorugamiit taamaammat uanga assorsuaq taannartaa ilinniarfigaara. Qujavataavataarpunga Taavi peqatigigakku. Nuannarisorujussuuara maaniillunga. Tassa asoorutigisimassanngikkaluarpara massakkumut suli ingerlasimassagaluarpunga qitinni ajutuunngikkaluaruma, qiteraana peqqutigalugu asoorniuteqarama massakkut. Ajoquteqanngilanga aamma utoqqalilaarama. Taava kipiinnassooq. Tamarmik takanunga kalunnermut. Oqimaalutilaarlugit. Siakkilikunik. Puttasut aqqarneqarneranniit qaqeqqinnissaasa tungaannut suliassaqarfiujuaannartut nakkutilliisut oqaluttuaraat. Takananiuna suna aaqqikkissi? Kitsinngit aaqqippagut krydserlugit. Illuatungaa sukallugu, sukassimanngitsoq. Taava ippassaq taassuma equsoornera. Neriuppugut taamaalilluni iluarsissasoq. Iluarsinngippat allatut iliuuseqartariaqaratta. Puttasut iiliviupput, tassami avammut takissutit assigiinngitsuupput. Ilai umiatsiaanut anginerusunik naatsorsuussat. Ilai mikinerusunik taava sapinngisamik aamma angeqatigiiaarlugit sanneriissarniartarput. Ukiut tamaasa qinnuteqartarput ilaasortat inissaminnik piumallutik. Taava taanna naammassigaangat umiatsiap angissusia aallaavigalugu silissusialu taava sanneriiaarneqartarpoq. Imaattumik ugguuna allunaasakka ukua utaqqiinnarlugu allunaasakka tassuuna aalajangiinnarlutik kalunnerit isuisigut. Suliassarpassuupput angallatit iluamik pitussimanngitsut. Gummibådit avalassaartitseqqasut talinnarnermut ajoqutaasut. Tamakkua tamaasa misissugaaragut. Soorlu ippassaq unnukkut anoraasuarmat qaaqqusaavugut. Taavalu ikaartarfiit ilaat timmut aalajangerlugu equnganera iluarsillugu soorlu tamakkua ila sukkulluunniit qaaqquteriataarsinnaavugut suliassaqartillugu. Maajip ingerlatilaarnerani siulliit aaqqaassorlugu aallartipput, kisianni suliassaq annertoorujorujussuugami kalunnilersornerit allallu pisariusorujussuarmik ukioq manna ingerlanneqarput. Pullavigissanngilakka suna pillugu taamaattoqarnersoq, kisianni nuannaarutigingaarpara uanga kammassuara Taavi Martensen taanna assistentitut inissilluni ilisimasarpassuit atorlugu ilinniarfigiloorpara maannakkut. Taama takutigaat. Ningitsakkiassatunuk iluatsigigaluarat. Taakkuuppat. Tassa taakkuupput. Taakkuupput kipisakka aatsaannguaq. Kalunnernik ningitsakkersorpugut Daavilu. Immaqalu aatsaat taama siulitsigisumik ikkunneqarput. Tassa ikkunneqartarput ukua puttasut Kangerluarsunnguaq sikuerpat ajoqutaajunnaarpat siku ikkutissapput. Ukiakkut qanoq ilinerani taava piissappat? Novembarimi peerajupput. Apeqqutaalluni qanoq sikuniartiginersoq. Sikuniartumi puttasut oqimaallasartorujussuugamik sikussamik immeraangamik kivinniarnerit ajornakusoorsisarami taava taamaannerani ajornakusoornerusumik aammalu aserortarlutik ilaatigut ila oqimaappallaartumik imaattoraangamik. Taanna eqqumaffiginiartartorujussuuarput sikua qanoq tassami pinngujaartiginersoq, tassa taanna naalagaavoq sikuaq. Maannakkut qanoq amerlatigisut ukua maani umiatsiaateqartut? Eqqaamaqqissaagimma 200 missaaniipput. 200 sinneqalaarput taava utaqqisoqalaarpugut aamma suli. Aamma issaq siusinnerusukkut Pruitsi kittorarsimavoq toqqavia katalluni. Aamma taanna unnuk taanna ingerlatiinnarlugu qaqipparput. Aqaguanilu suliaritillugu ullut pingajussaanik aatsaat aaqqarlugu. Soorlu tamakkua assigiinngitsut, ikaartarfiit toorutai misissoqqissaagassaapput, ilaanni katattoortarput, taavalu equllutik ikaartarfiit aserorlutik, misiginikuuara una aatsaannguaq ikaarfipput 5-mi. Napinikuuvoq unnukkut. Taava ingerlaannarlugu aamma kipitikkakku unnuk taanna aamma iluarsivoq. Taava tamakkua utaqqisinnagu. Utaqqisillugit asuli kingumariartuinnartarami ila suliassat. Aqagu suliariumaarput taanna atunngilaq. Soorlu angallatit taama akisutigisut nakkutiginiaraanni kinguartiterineq atorfeqanngilaq. Tassa tamakkua eqqartukkatit silamik peqquteqarnerusarpat? Aap. Soorlu anorlersimatillugu. Aap. Taava taanna annerusumik taamatut pissutsit kisianni aamma sarfarnermik sarfalerujorujussuugami una. Taassuma aamma sarfap qanoq issusaa tassa apeqqutaasartorujussuuvoq. Taama kivisittarput. Soorlu oqareernerlugu allaffissorneq niuernerlu ingerlatereernikuullugu ukiorpassuarni nukikka annerusumik atornikuunagit maannakkut kalunnerit Daavilu marluulluta ningitsakkat ilillugit amuartaleratsigit tupinnaqaaq aallaqqaataani sannernassusia kisianni peqqinnaq inuunermi nuanneq Daavilu marluulluta aamma illavataartaratta immitsinnut oqaluttuulluta. Nuannernerusumik allamik kissaateqarsinnaanngilagut maannakkut. Qarsaatilikkullugu. Saviut kiinnermut. Iluarsagassanngorsimasut aaqqissuuttarnerisa saniatigut angallatit serlersaarfigineqarsimanersut Morsisip Daavillu misissortarpaat. Puttasut ikaartarfiinut parnaartartunik matoqaraluartoq avataatungaaniit puttasut tikinneqariaannaasarput, taamaammallu angallataatillit peqatigiiffiata assiliiviit nakkutilliissutit pigilersimavai, taamaalilluni puttasut tamarmik ulloq unnuarlu assiliissutitigut nakkutigineqalersimapput. Akisugaluarluni ukiumut akiliutigineqartartoq taanna imaat toqqissisimanarpoq umiatsiaq taamatut isumannaallisakkamut inissisimanera. Aamma matui ikaartarfii parnaartaramik. Taanna toqqissisimanarpoq. Soorunami ilaannikkut serlersaartoqartarpoq aamma taanna avaqqukkuminaappoq kisianni aamma nalunngilara umiatsiaatileqatigiit assiliivinnik nakkutilliissutinik aamma ikkussuipput. Taamaammat taakku aamma illersuutaalluarnissaat aamma naatsorsuutigilluinnarpara. Uanga maanga peqqaarama soqanngilaq. Kisianni kinguninnguaq ikkupput tamarmik. Tassa ajunngitsorujussuupput soorunami, ajortoqarpat paasigutsigu ajortoqartoq politiinut nalunaassaagut. Taakkualu TV-overvågning malillugu paasiniassavaa suna ajoqutaanersoq. Massakkut ikaartarfiit taama peqarput, illut qulaaniipput uuma marluk. Aamma tamanut ikaartarfinnut tikkuaqqasut. Tassa ukua ikaartarfiit ataaseq naavillugu naallugu tamaat isigisinnaavaat. Nammineq angallateqarpugut. Tamaani aamma uninngavoq. Suu aakanna avalatereernikuuarput. Imaluunniit aqqareernikuuarput. Aamma aasanna aappaa aamma ernermut aappaat umiatsiaat aamma takanna avalariaannaviuvoq. Uanni iluartorujussuuvoq taamatut inissisimalluni nalunagu aamma inissisimaffimmi sanilerisat ilisarisimallugit immitsinnut ikioqatigiilluta nalunaarfigeqatigiissinnaasaratta. Taavalu aamma massakkut TV-overvågningeqarput tamarmik puttasut. Tamanna toqqissisimanartorujussuuvoq. Tassa maannakkut imaattoq sulinngiffeqariarama imaattoq alakkakulaura aamma ullut tamaasa atoriarakku. Aamma ilumoorput tassuuna ima avataatungaaninngaanniit aamma tikinneqarsinnaapput. Aamma taamaammat nammineq tassami alakkakulanissaat umiatsiaq pisariaqartarpoq. Meeraanerusut serlersaarisarput. Kisianni massakkut suli malunnartoqanngilaq qanoq serlersaaritigineq, kisianni aasap ingerlanerani soorunami malunnarsiumaarpoq qanoq serlersaarisut annertutiginersut. Soorunami neriuppusi tamakku Tassa tamakkua pinaveertariaqarput soorunami. Isuata illuungaalainnaar. Siorna imaattoq umiatsiaap siuata pituutai peerneqarsimapput aammalu nalaatsortugut unnuakkut anorlilerluni, taamaammat umiatsiap siua kiartorsimavoq talittarfiup sinaaniittunut saaminnernut. Taanna assut uuminarpoq. Taamaammat massakkut umiatsiaatillit taakkua puttasuunik inissiortortut akiliinertik aallaavigalugu tamarmik normunnguanik pipput nipputsittakkanik. Ilaasortaanermut normoq, puttasuunik inissaq normua, taavalu mobilnormoq. Taava ajornanngitsunnguamik uagut arlaannik malugisaqarutta ingerlaannaq inuttaanut sianersinnaanngorluta imaluunniit uaguunngikkaluarluta alla. Tassunga piginnittumik sianersinnaanngorluni kalerriillunilu. Massakkut aamma Facebookeqarami peqatigiiffik taavalu ukua TV-overvågningit ilaasortanut nassiunneqartarput, ilaasortat takusinnaavaat namminneq ikaartarfitsik qanoq ittuunersoq, kinalu ikaarnersoq, tassa iluarsisimaguni taamaassapput taanna eqqartornikuugamikku. Tassa ullumikkut attaveqaatit taama pitsaatigilernerat aamma oqilisaataasimassaaq. Tassa assorsuaq. Tassa imaappoq soorlu Bro 5-imi talingasut Facebookimi takusinnaavaat Bro 5 qanoq innersoq nammineq nakkutigalugu. Taamatut aaqqinneqarnera uanga iluarisorujussuuara. Umiatsialivinni nakkutilliisut piffissamut aalajangersimasumut peqatigiiffimminnut isumaqatigiissuteqarlutik havnemesteritut sulisarnerarput ulapaarfiusarnerarpaalli. Kontrakti malillugu ullormut 2 tiimi sulisussaavoq. Taava ukiumut 300 tiimi sinneqalaarunarpoq. Massakkut 200 tiimi qaangerujussuarput. Maj 15-ianinngaanniit massakkumut marluulluta. Maanna aasarissoruttulernerani angallaterpassuit singinneqareerput, angallataatillit ulluinnarni soorunamilu sapaatip akunnerisa naanerini angallatilersarput. Qatsungatillugu ulluinnarni ualikkut soraarfiup kingorna avalakaasarput. Kisianni avalakaanerpaaffigisarpaat weekendit taavalu aamma nalliuttussagaangat nalliuttuusussaatillugu. Immaqa pinsi poorskit taakkua qaangiuteriaraluartut taavalu inuiaat ullorsiorneq allallu tamakkua sivisunerulaartumik sulinngiffiusussat sila apeqqutaatillugu avalakaaffigisartorujussuuaat. Sisimiuni angallataatillit peqatigiiffittut ingerlanneqarpoq. ilaasortallu puttasuni aalajangersimasumik taamaalillutik inissaqartinneqartarput. Morsisi oqarpoq sineriammiut nammineq angallataatillit Sisimiunut akunnillutik unnuiniarlutilluunniit aqqusaartut puttasuni inissaqartinneqarsinnaasartut. Taamaattoqassagaangalli havnemesterinut saaffiginnittoqartarnissaa piumasarisaritsik. Avataaninngaanniit tikeraanni tikittoqassaguni, sapinngisamik havnemesterimut imaluunniit tullersortaanut sianerlutik inissaqarnerminni gæstepladsimik. Taanna apeqqutilliineq, uagut innersuukkusunneruarput kammalaatinik sianiinnarluni inissaqarnermik innersuussiniarnerminngaanniit. Pissutigalugu una peqatigiiffiugami taavalu aamma pinngitsuunngarluinnarluni havnemesteri imaluunniit tullersortaa taassuma akisussaaffigissagamigit avataaninngaanniit tikittussat tikeraat ajunngitsumik inissinnissaat. Sisimiuni angallataatillit paasisassarsiorfigillatsiarsinnaagatsigit qutsavigaagut angallataatilillu aasarsiorluarnissaannik kissaallugit. Maajinngilaq. Sinnerlugit qungujulaarit. Naamik, iluatinnaqaaq. 2100-kkut atussavaat. Uanga meeraagallarama inersalaarsimavunga taava. Taava kaffeqarpoq.